Antaan baliak ma, Dan. Baliak rumah. Ya. Oh, nanti nak jam 12, Wak. Ya. Ya, Dan, antaan baliak ma, Dan. Eh, jam 12, dak? Jam 12 talok lai, dah. Bara talok? Masih nantu ni, Dan. Ah, tuan mitos, ya. Baru ado empat lai, Dan. Empat apo lah? Empat antu. Tado jadi di antu, suruh aja di kondiak yang urang bongak caritonyo. Baru ado urang nampaknyo ka dari kubua ang lah mah. Di kondiak tu nyo dah tembak kubua tu liak. Iyo. Iyo. Ado, iyo, dak baru nampak ang lai dek Mak Din. Mak Din? Iyo. Oh, iyo, mungkin nyo Mak Din han urang tu, eh. Antara baliak dulu lah. Ah, iyo malah. Lah. Antu! Rusak kontuik paja lah. Buruaknyo urang lah kontuik pian. Ado ngang urang lai ka mano urang apo yo? Ojek lah ado lai tubuah nak ojek-ojek. Kontuik lah baringkiang lah. Op. Apo? Nah, duduak, duduak, nanti urang. Ah, nan, mota lah ko lo. Duduak lah ko. Ondeh, ah, ini, ah, litak jak dalam kubua tan. Hah? Litak jak dalam kubua tan. Dalam kubua, eh? Apo dak pai den wakatu den mati tu? Dak ado undangan dah. Oh, dak. Boi, lu lah, dak ado duitnyo dek urang nek dah. Dak ado undang-undang apo tu dah. Ah, ko apo 100 ah? Ambiak 100 ah, mancari apo? Mancari apo? Yo, itu oh, tu. Nonton YouTube yo? Yo. Apo merek YouTube tu lah? Ah, kolam yo. Dia nak ambiak 100 lah, kan. Nak nonton BRG Net TV. Ah. Nah, itu nak ndak HP lah, mangko den datang ka dunia yo. Banyak aja, anu. Lah 15 ari ngari, kada arek. Ah, den carilah HP lo deh. Ai, deh. Jan lamo-lamo lai dak? Ah, dak. Pariang lai. Deh. Lamo capek pocong ni kah? Ah, main TikTok awak mah yo. Jadi? Ah, ko HP memang HP juo dek den. Mano? Den kalau dak dek HP, urang dak Allah ka mati den lah. Heeh. Jadi baliak ka dunia lah waktu den mati lu, ulun ado Android boleh lah. Oh. Jadi bacubo ulun nak Android zaman 2020 ah. Nan ciek lai nak mandiak yang viral lah mah, YouTube eh. Iya, iya. BRG TV Net. Ha. Nah, itu nonton tu, nonton YouTube kalau dak apo ah? TikTok lo. TikTok ya. Oh, jadi. Mulai lai. Jadi. Oke, musik. Laki pinggang nenek main musik ka. Baliak lu deh. Ah, deh, deh. Ah, tahun tibo aku. Ah, deh, deh. Capek poi dah. Baliak lah. Dak ado ojek yo. Ado honda urang ah, den, ah, naiak ki ah. Nak baliak lah. Salah diundo bana panjang lah. Ah, kaduo lah. Apo lah?